as the contest for Bihar gets more intense each day, now the Prime Minister extended the Yuvraj or the Crown Prince jibe normally reserved for Rahul Gandhi to the principal opposition leader Tejashwi Yadav in the most direct attack so far at the 31-year-old political heir of Lalu Yadav. Prime Minister Modi said the double-engined NDA government is committed to the development of Bihar, while the double crown princes are fighting to save their thrones. Not to be outdone, Tejashwi Yadav also hit back, saying, "Respected Prime Minister did not tell us why is the unemployment rate at 46.6% in Bihar despite the double-engine government." Now, later, after that, Lalu Prasad Yadav also tweeted in this entire matter, and he said that it is not a double engine but a trouble engine. And where was the double engine when the migrants were returning during the lockdown? डबल युवराज अपने अपने सिंहासन को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। आपने देखा होगा 3-4 साल पहले जब उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ था तो वहां भी ऐसे डबल युवराज बस के ऊपर चढ़ के काली जैकेट पहन के गांव-गांव हाथ हिला रहे थे और उत्तर प्रदेश की जनता ये डबल युवराज को वहां पहचान गई थी, उनको घर लौटा दिया। तो वहां का एक युवराज अब जंगल राज के युवराज से आकर के मिल गया, अब वो यहां दोनों हाथ हिला रहे हैं। जो उत्तर प्रदेश में डबल युवराज का हुआ वो ही बिहार में डबल युवराज और स्पेशली जंगल राज के युवराज का होने वाला है। अब जात पात और नफरत धर्म की राजनीति से ऊपर उठ करके दवाई कमाई सिंचाई और पढ़ाई की बात होनी चाहिए। होनी चाहिए नहीं? बिहार का पैसा खरबों रुपया बाहर जाता है, पलायन होता है कि नहीं? तो देखिए 10 तारीख को नीतीश जी का विदाई कर देना। नीतीश जी मतलब भाजपा के कठपुतली है।